E ciao ensemen, bel chi da zaint in chit. Che stenda alla mort da Stephen Hawking commuentò i'entir mond. Perche chi hom da 76 ons era ein dils pli enconuschents fisichers e niva undro scu en star. Sias lavurs e scuvertas èn stadas fitg importantas per nus tuts. Üna legenda, ün star, ün geni. Uschè e cun amo blers oters pleds vegn el descrit. El d'eira ün fisiker da l'Ingalterra. Voul dir, el perscruteva nos contuorn e perche cha robas illa natüra sun uschè sco chi sun. E cun sias lavurs ha el fat fich bler e fich importantas robas pel muond da la fisica. Qua chi til varà però alla fin dels quints propa fat gnir cuntschaint es ch'el es rivà da muossar alla glieud chi nun ha forsa uschè blera idea da fisica quant interessant cha fisica po propa esser. Ultra da quai resta eir aint il tschè sco ch'el guar'ora. Cun 21 ons es el gnü a savair ch'el ha üna greiva malattia, üna chi rumpa las musclas. Listess d'eira el adüna motivà da scriver inavant lavurs sur da la fisica, impustüt sur da l'universum. Quai til ha propa fascinà. E per comunichar veva el ün computer. Tot tenor ingio ch'el schmacheva cun seis mans, gieva il computer ün oter pled. Cun sias musclas gieva però adüna pü mal. Alla fin d'eira il computer miss aint uschè ch'el steva be amo schmontar els ögls. Tenor quai gieva il computer ils pleds. Stephen Hawking, üna persuna cun üna greva malattia chi ha vivü bler pü lönch sco cha tuots han pensà. Üna persuna cun ün corp amalà, ma ün tscharvè genial, üna persuna chi resta aint il tschè e quai per pü co facil amo fich lung temp. Ed er per en lung temp ho la terra tudestga discurria ed ussa finalmaing siva da prest en mez on, uschè desch quanc mai, furmò lur regenza. La canzeliera tudestga Angela Merkel è puspè neida eligeda. Gie, propi. Oz ein ils politichers dalla terra tudestga vegni perina. Avon bunamein sis meins han els carschi ella terra tudestga elegiu els. Ma oz datti finalmein ina regenza, pia in team che decida ils proxims onns tge che capeta ella terra tudestga. Tgi che vegn en quei team ston ils politichers far giu in sut l'auter. Miez onn ei druau che quei era clar, perquei ils meinis eran fetg differents. E la canzeliera tudestga, ina dallas persunas las pli impurtontas ella regenza dalla terra tudestga, saveva per vegnir elegida cu che quei era clar, tgi che fa part da quei team, la regenza tudestga. Ma quest'jamna era lu schi lunsch. Angela Merkel è vegnida elegida per la quarta ga. Dapi 2001 è la schon canzeliera tudestga. So wahr mir Gott helfe. Che gil, che vaia schon anc gugent. E schi dovra ina massa da quellas bacterias sco per far in tal cagil. E quellas bacterias vegnan numnadamaing cultivadas ordavant aposta en in labor per far in flot cagil. Quia vegna fattas, dimena cultivadas, las bacterias pel chajöl. Pro Agroscope, quai es ün labor da l'Uffizi federal d'agricultura. Qua vuol dir, el tocca al stadi svizzer. Agroscope pissera cha tuot las chajarias, las grondas, ma eir las pü pitschnas illas regiuns tschüffan lur bacterias. Ma na, tuot quellas sun istessas. I dan nempe 40 differentas sorts da bacterias pro Agroscope. Ma uossa sto Agroscope spargnar. Els nu pon pü as prestar da cultivar svessa bacterias. Las chajarias ston uossa verer co chi va inavant. L'idea es da far üna firma ingio cha las grondas e las pitschnas chajarias sun da la partida. Quella firma stess lura cultivar svessa las differentas bacterias. Quai es important perche detta eir inavant differentas sorts da chajöl fattas eir da chajarias pitschnas. Er uschea la cajareia a Tschlin che chajöl. Els survignan differentas sorts da bacterias per far lur cagil. Ma per far in flot cagil dovri anc tot otras ingredienzas. Che per da quellas ans tradescha ossa il cageder della Nagiadegna Bassa. Far caschiel entscheiva cul signun. En nies cass ei quei Peter Mayer. Dapi 34 onns ei il signun ad ha schon fatg ina massa caschiel. Ad oz fa el extra in per nus. Per Minisguard vain hoz ün chajöl da chavra e quai es ün chajöl mez dür. Quai voul dir uschè üna misculanza tanter chajöl lom e chajöl dür. Quai es veramaing sco cha no cugnuoschain ils blers chajöls in Grischun. A per far caschiel drovi latg, clar. Sco emprem vegn quel scaldaus e suenter puspei sferdentaus. A lu vegnan las bacterias in acziun, cheu en fuorma dad ina puorla. Quellas bacterias gidan Peter da haver controlla sur da quei che schabegia en siu latg. Il latg ei numnadamein aunc autras bacterias ed è zuccher. No dovrain adüna bacterias chi elavureschan il zücher, perche cha sch'il zücher resta aint il prodot, schi quai vezzaina eir scha noi hain pro ün paur pel lat, schi va quai circa trais dits e lura il lat vegn asch. Also las bacterias fan listess, ma quist faina no controllar cun quai cha no mettain pro bacterias, controllaina no quant lönch cha las bacterias dovran per far gnir asch il prodot. Also no nu laschain quai einfach decider las bacterias. Suenter che las bacterias ein el latg eisi da spitgar mes'ura. Aschia fa ellas lur lavur. Quellas bacterias sun fich importantas per far chaschöl. Per ün gram chaschöl dovra 100 milliuns bacterias, dimena sul bleras. Las bacterias fan il sumgliaint sco l'alvamaint aint il pan. Pervi da l'alvamaint va il pan sü, dimena daja quellas forinas cun aint ajer. Il listess fan las bacterias aint il chaschöl. Our da las bacterias vegn ün gas e quel fuorma vaschias. Dapü gas chi dà, pü grondas vegnan las vaschias u apunta las foras aint il chaschöl. Ma las bacterias nu sun qua be per las foras, els pisseran per üna part dal gust. Tot tenor che sort da bacterias chi's metta aint il chaschöl, gusta il chaschöl oter. Mo per ch'il caschiel gartegi drovi aunc tgei auter, il quagl. Quella substanza fa per ch'i detti ord il latg caschiel. Suenter eisi puspei da spitgar mes'ura, a lu vegn quai uaffen en funcziun. Lura as piglia la harfa da chaschöl e as cumainza a tagliar in flettas quist chaschöl. Quando as faja svelt, inschnà daja tochins chi nun lessan. Suenter haver turgiau la tocca vegn ina part dalla scotga prida naven. Quai ei liquid che nus vesin. Lu metta Peter en aua caulda. Aschia ei lu era buc pli aschi bia zucher e bacterias il caschiel. L'entira massa vegn aunc inaga scaldada, lu ei il caschiel pronts per vegnir ella fuorma. Cu cha'l signun ha fingià lönch fini, decidan las bacterias chi chi dà landrora. Inton selai pia controllar, a tschei dependa fetg dalla savida dil signun ed era dalla higiena. Als lavariò es il pü important. Lavariò se sto 50 fin 60% del manster es lavariò. E Perquai vegnan ils signuns erient maridads dallas dunnas, perche chi san lavariò bain. Il caschiel caura resta segir dus meins il tschalè tochen ch'el sa vegnir migliaus. Las bacterias lavuran naturalmein adina vinavon. A pli ditg ch'ins lai il caschiel, pli ferms vegn el el gust. Er, i sa, pil solit ins savoira betg en in codesch, ma quel co chi è cumparia venderdi, schon. Er propa, an quel ins so betg angal liger, mabain er suarar e palpar las aventuras da La talpa Max. El giova la rolla principala in quist cudesch d'uffants. Ün di savura el tuot in d'üna curiusas odurs, üna stalla da jallinas in vicinanza arda. Ün'istorgia cun aventüras, ün'istorgia dad ün cudesch chi's po savurar, ma eir tocker aint. Quist cudesch vegn da l'Uniun svizra per orbs. E quist cudesch ingio cha orbs, ma eir na orbs dessan pudair savurar e tocker aint differents materials. Era l'autur dal cudesch haja dat dabonder sco cha las mattas ed ils mats quia da la chasa d'uffants giò Turitg reagischan sün seis cudesch. El ha provà da metter insembel duos muonds differents. Das Schöne ist an diesem Buch, glaube ich, auch, dass sehende Menschen ein bisschen in die Welt der blinden Menschen eingeführt werden. Also es hat zum Beispiel eine Seite, da muss auch der Sehende die Blindenschriftzahlen lesen, um einen Code dann zu knacken. Und so ist es eigentlich für beide Seiten ein sehr spannendes Buch. Cun palpar e savurar poi esser er per uffants chi vezzan bain pü simpel dad imprender nouvas robas. Che fissi sto per oz di Minisguard? I vossa propi che po gost da quella emissiun da dir a liger a chiesa un po in e meglier in toc casino. Vus oters fagegat tagier e ciao insemen!